Bener ya mesti. Nyangeten kula terangno ben gak salah paham. Perang riyen niku kepenak, Kang. Sing mbok endut Kanjeng Nabi mesti bener, musuh Abu Jahal mesti salah. Dadi cara nekat iku jos napa? Saiki mboten musuhe mukmin kaya mukmin, mukminem ya abal-abal, musuhe ya rondo abal-abal kan ora jelas benere, ora jelas. Salah berhubung ora jelas kudune sikap kita ya ora jelas. Dadi ora oleh tukaran saiki kok tenanan, mergo musuhe ora mesti salah, kita ora mesti bener. Nah dhisik kan enak. Kita bela Rasulullah Muhammad mesti bener, musuhan Abu Jahal mesti salah. Pangeran kita Allah mesti pangeran tenan, kono berhala mesti ra pangeran tenan. Saiki mboten teroris yo Allahu Akbar, polisi sing lagi salat yo Allahu Akbar. Terus kowe PD piye? Ora jelas. Ora jelas yo kita sikape ya ora jelas. Saiki nganggo hukum sosial sing normal, nek apik ya diapiki. Nak kono ngrasani ya kowe ngrasani ngono-ngono tok wae gremeng-gremeng sithik ngono tapi ora usah napa? Ora usah tenanan. Dadi niku penting kula terangno. Dadi nek ana wong saiki majibno jihad alasane anut Rasulullah, nek Rasulullah jihad nganti wani mati. Masalahe Nabi mesti bener, musuhe mesti salah. Lah saiki kita iku ora ngalami ngene iku. Imam kita kadang salah, musuh kita malah kadang bener. Misalnya kados kula musuhan mbek Mustafa, ora mesti bener kula, mbek kula kiyaine lah. Mergo iso wae cara hukum Allah wong Islam mah iku welasi ha. Dadi orang malah aku salahno pangeran. Senajan to dalam konteks permasalahan bener saya. Misalnya Mustafa diutang aku 20.000. Janji Senin nyaur jebule gak nyaur aku ngamuk-ngamuk. Padahal dhuwitku ning omah 2 juta. Iso pangeran nyalahno aku. Ya lha didik 2 juta kok ana dhuwit 20.000 digawa wong mbok tagih iku wong alim ta ora? Kowe iku waras ta ora? Iso wae. Piye-piye dhuwit iku kabeh wae pangeran. Sing digawa Mustofa wae pangeran sing ning omah ya. Nah, saya ketika punya uang banyak di rumah iku mlebu ayat wa ingka nadzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa antasaddaqu khairul lakum. Jong nak kue duitmu akeh sing utang kue kei tempo nganti dia mampu membayar. Iku enak mbok ibrokno mbok sedekahno luweh apik. Dalam konteks Mustafa nyulayani janji ya dia salah wong diutang kok nyulayani janji. Tapi dalam konteks aku nagih berlebihan juga disalahkan pangeran. Wong ora ono emergency kok nagih. Kecuali ning omah gak ono beras, nek aku ora nagih bojoku mati. Tapi rai kaya aku kan gak ngarang ngalami ngono. Dadi iki wong melarat nganti ngono kan butuh bakat. Paham ya? Itu melarat kok nganti nek ora nagih wong ra iso mangan. Ana melarat model ngono. Ora gen mosok ngono. Iku aja sak Indonesia samane mosok melarat nganti ngono. Nah, kita ini nak musuhan mbek orang selalu masalahnya demikian. Kebenaran yang kita alami itu semuanya itu subjektif. Nak wis ana pembanding ku ketok ora bener. Kula bolak-balik nyontokno. Kula bolak-balik nyontokno tenggene dawuh kitab hikam niku. Wong zaman akhir nganti kiamat iku apike wae elek apa meneh elek. Iki kula bolak-balik kula tak eling terus dawuh Bapak. Ha ana wong kok ngimami masjid terus istiqomah iku ya apik, tapi ana eleke. Terus wong liya ora dadi peluang dadi imam. Mergo masjide dikangkangi. Iku mbok istiqomah mbok mahjubna wong liya. Akhire alumni pondok liya kandidat imam-imam tereliminir kabeh. Wong nganti watuk-watuk imam ora gelem pensiun, alasane istiqomah. Lan teng daerah kula nganti ana guyonan, ana wong tuwek khutbah tiang takwa watuk. Terus Allah mlebu swarga. Sing ngrungokno nganti bingung. Maksudnya tiang takwa Allah, mlebu swarga. Pas muni tiang takwa watuk. Terus muni Allah wis warga. Terus jare makmum ya baleren Mbah dadi khutbah. Akhire kalimatnya kacau. Maksudnya itu tiang takwa Allah mlebu swarga. Tiang takwa watuk gigil. Terusno. Kacau. Nah ini seperti ini istiqomah apa mau kalah mbek wong liya? Mau kalah. Tapi mbok arani elek wong istiqomah kok elek. Kita hidup di zaman akhir itu seperti itu.
Kowe ngritik wong tuwa iku ya salah, ya ana benere. Ya bener ya ana salah. Ya, makanya masyhur dalam aturan usul fikih, madhabuna shawabun yahtamilul khata' wa madhabuka khata'un yahtamilus shawab. Kalau kita sedang beristihad, taruhannya begini, pendapat saya benar, kamu salah, tapi ya mungkin benar. Tak ulang lagi ya, pendapat saya benar tapi mungkin salah. Pendapat kamu salah tapi mungkin benar. Tapi taruhan awal saya dulu yang benar mungkin salah. Karena ini masalah-masalah yang semi. Jadi kalau ada orang PD membela Islam dalam konteks modern, ya repot. Ini saya punya cerita ya. Saya itu pernah diundang seminar di Pondok Sidogiri. Itu audiennya itu semuanya tamat aliyah, bisa baca kitab. Dan serius karena acaranya dipersiapkan sebelum 3 tahun. Temanya itu seru, menguak ayat-ayat kita. Jadi pokoknya seru ayatnya. Itu MC-nya orang Madura, mayoritas santrinya juga Madura. Pertanyaannya sudah gini, Gus, kalau kita tidak perang, kesannya kita pecundang. Malu kita jadi pecundang. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi. Pertanyaannya itu sudah gitu. Kalau kita perang ditangkap Pak Jokowi, ditangkap presiden. Terus dan itu pertanyaan laten karena ada ayat-ayat kita. Untung mereka semuanya ahlul ilm sehingga tidak main perang karena semuanya mereka ahlul ilm. Terus tak tanya, perang yang seperti itu wani mati itu konteksnya apa? Kalau Rasulullah mesti benarnya kamu bela, Abu Jahal mesti salahnya kamu musuhi. Tidak masalah kita mati. Ini iskariman aumut syahidan. Tapi kalau perang saya misalnya musuh kamu. Terus demi apa coba? Misalnya demi rebutan warisan. Jelas tanah itu milik saya. Secara de facto tanah itu milik saya, sertifikat milik saya, jual beli milik saya. Terus dia aku ruhin tanpa bukti. Terus saya perang sampai bunuh ruhin karena ruhin terbukti salah. Dalam konteks tanah ini mungkin benar saya, tapi apa betul demi tanah sampai membunuh orang mukmin? Paham ya? Wah ini demi hak. Hak apanya? Wong tanah saya kehilangan 0,5 hektar saya tetap kaya. Mendesaknya apa? Makanya kalau di bab sial itu contohnya gini yang boleh membunuh orang mukmin. Saya digarong orang yang saya kalau tidak bunuh dibunuh. Nah itu contoh karena ini taruhannya nyawa dengan ini ndak. Makanya di bab sial orang fikih nyontokno gini, kue PTM dicolong. Demi harga diri bajingane mbok gwedak nganti akhirnya kowe dipateni toko mata ini. Pertanyaane pangeran demi pitik wae kok paten binaten. Nah, semuanya itu ihtimal dalam konteks modern. Maksudnya modern itu selain Rasulullah itu semuanya sekalipun itu perangnya Sayyidina Ali dan Sayyidina Muawiyah itu semuanya ihtimal. Makanya kata ulama sanggepnya padha benere iku sahabat masalah istihad. Tapi setelah sahabat enggak ada perang yang dengan dalil hujjah yang wadihah yang jelas karena potensinya sama-sama iya, sama-sama tidak. Ini penting saya utarakan. Jadi begitu juga dalam imam masjid, dalam sedekah. Misalnya gini. Saya sering ditanya orang, "Gus, zakat itu apa dikekno panitia masjid ta dilakoni dhewe?" Lah, kowe takok drengki apa takok api-apian namanya. Nak kowe drengki apa ngomentari panitia masjid, tak jawab apik ning masjid. Ben sifat drengkimu mbok lawan dhewe. Gak Gus, objektif. Jawaban saya gampang. Misalnya saya punya uang 1 juta. Kebetulan yang miskin itu ponakan saya. Atau orang yang tidak wajib saya tanggung. Jadi zakat itu kan gak boleh diberikan orang yang wajib ditanggung. Misalnya anak istri kan wajib ditanggung. Tapi kalau ponakan misanan kan sudah ndak tanggungan, ndak wajib maksudnya ya boleh dilakukan. Maka aturannya Quran jelas dahulukan dzil qurba, orang yang punya unsur apa? Kerabat. Dan saya tahu kalau saya kasihkan masjid 1 juta dibagi 1 kampung itu nanti ponakan saya untuk 20.000. Iku ora kena tuku beras. Tapi nak saya sendiri yang memberikan iso keduman 300.000-an dan atau keduman 1 jutaan. Saya harus mengasihkan langsung dengan cara ini corong Jawa kemoto, pemberiannya kemoto. Tapi ada ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Min awalil amri zakat itu harus merata. Wes ora kemotollah sementing sak desa keduman. Kaya manuk doro ra Allah.
Termasuk mazhab Syafi'i yang dikontrol oleh ashabnya adalah mazhab ini. Ini dengerin nih, yang ada di Mu'in di Ana. Zakat itu asnafnya akan 8. Pinten? 8 ini anggap saja di era modern tinggal berapa sekarang? Yang permanen ada itu fuqara, masakin, amil tidak mesti ada. Saya itu tidak yakin kalau amil di masjid itu amil betulan. Wong mau nyateti terus rame-rame mbek rokokan ngenteni wong daftar. Kadang ya ana lanang wedoke ya mau pacaran apa ya ora roh lah. Pokoke sebagian iku ya ora islami banget. Mbek rokokan ngenteni pani apa wong. Dulu itu amil tak ceritane ngeten nggih, Pak. Dulu amil itu Nabi itu hidup di Madinah. Itu amil itu disuruh ngambil zakat itu di Yaman. Ya Madinah mbek Yaman jarake iso mbok bayangno zaman itu, gak naik pesawat. Sehingga cara untuk jazah zakat itu ono pantese. Tapi kalau ambil sekarang di masjid-masjid itu kangelan to, tengok-tengok mbek rokokan terus ana sing nyugoi kopi. Terus disita itu sithik-sithik ngono iku terus. Lah iya misale terus ana Kiai Mustofa Dar, iku ya amil Gus, era modern ngene iki wis cukup darane amil. Ya ana bener ya wong nyatane amil tenan. Terus kula di pendapat ora amil. Wong ngono-ngono tok wae kok mbok kei zakat. Karo dene sebagian mereka ya wong mampu S1. Kadang jurusan ekonomi. Kok untuk zakat? Oke. Nah terus, misalnya satu zakatan di masjid itu ada 2 pintal. 2 pintal berarti pirang kilo? 200 kilo ke? 200 kilo, wong kere ning desa iku 400. Enggak tak latih kowe ben pinter, senengane ngaji swarga neraka, tak latih ben utekmu bener. 200 kilo sing wajib dizakati 400 berarti untuk piranan? Setengah kilo. Setengah kilo itu koyok pakanan doro. Napa? Pandoro. Nak sing melarat 400 itu setengah kilo, nak sing melarat 800 seprapat. Saiki atuk ora rata wong tuk kemoto 20 kilo, timbang rata tapi wong koyok manuk doro. Yaiku untuk beras seprapat. Iku apa kanane manuk doro? Ayo jawab saya. Ayo sing iso jawab. Ini jenenge bener-bener khilaf. Yang mengatakan takmim harus rata biar adil yo masuk akal. Piye-piye padha-padha fikir kok gak dibagi rata. Tapi ana ulama darani atuk ora dibagi rata sing penting kemoto ngregani wong. Piye-piye faktor zakat iku ana ikrame kala bala tukrimunal yatim. Nak ngekeki iku ana mulyanane. Wong dikeki seprapat kilo iku mulyakno tangannya. Mulane wong ku mikir. Paham? Lho paham tenan to ora? Lah ngono iku jenenge istihad. Istihad tu mirip-mirip. Iku jenenge ra'yu naswabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Pendapatku iku bener tapi yo mungkin salah, tapi kowe salah tapi mungkin. Misalnya aku fatwa, wong elek iku haram untuk wong elek. Ya ono mirip bener. Mergo anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku cukup istihad fatwa. Wong lanang weli iku haram untuk wong wedok weli. Karena anak ra melok-melok dadi elek banget. Misalnya aku fatwa ngono. Ini kan demi kemaslahatan jangka panjang biar gak ada generasi Islam sing elek banget. Kira-kira fatwa itu mungkin benar enggak? Mungkin. Terus ana sing bantah, ora ana hadise. Apa meneh sing kira-kira sing bantah Albani, mana hadisnya? Enggak ada pegangannya. Misalnya aku Albani, sidik-sidik kan nyempriti hadis. Nah. Ya ana bener. Terus ana wong neh sing dipendapat, jogeman untuk wong sugih. Biasane wong untuk wong sugih iku diburuhno. Wong alim untuk wong wedok sugih diburuhno. Ya ana bener e, rata-rata wong kere diburuhno wong sugih. Ya kadang ya ana salahe, atuk diburono lah numpak Innova timbang majikan tapi satpam. Misale, ya ana miripe. Lha itu pendapat asal tidak masalah iman dan Islam, kafir dan tidak kafir, iku shawabun yahtamilul khata' wa khata'un yahtamilus shawab. Sehingga mulai dulu ulama itu kalau khilaf itu ya biasa-biasa, ketemu koncone sing khilaf itu ya biasa. Imam Syafi'i itu pernah sholat di masjidnya Abu Hanifah ya ndak kunut. Padahal beliau orang sangat-sangat mensyariatkan kunut.
Abu Hanifah sudah meninggal. Karwan wis kapundhut ditanya, "Lima adalah taknutu ya Syafi'i ya Aba Abdillah Julani, ikroman li hadal madzhab." Aku ngerkani madzhab iki. Terus tak tonton meneh. Iki kowe nek ora paham iki buangeten. Kowe salat duhur dengan sadar, 1 rakaat rukuk 2 itu sah apa enggak? Loh, rukuk 2 kali kan. Di rakaat ula, kowe rukuk 2 kali sah ndak? Menambahkan 1 rukun rukuk. Ndak sah. Salat itu batal dengan menambahi 1 rukun. Jadi kena rukuk 2 kali, salat duhur loh. Sah ndak? Ndak sah. Nambahi sujud 3 kali. Ndak sah. Karena termasuk salat itu batal dengan menambahkan 1 rukun. Yang amdan sengaja. Sekarang saya tanya, salat mayit itu modelnya di sini takbirnya berapa kali? 4. Wis yakin? Wis tak takoki Mus, jawab wis keliru lah, kowe cah murid ta, masih brengosen kan murid gitu. Takbir 4 rakaat itu rukun apa sunat? Rukun ning bab salat jenazah takbir 4 rakaat itu. Sehingga dijelaskan salat jenazah itu rukunnya 4, yaitu takbir 4 kali, yang setelah pertama baca Fatihah, setelah kedua baca sholawat, setelah ketiga doa, setelah keempat sebenarnya salam. Tapi kayak Indonesia doa engkek jek donga meneh. Sebenarnya di Mekah di mana-mana setelah takbir keempat itu langsung takono sing tahu-tahu haji ayo bar takbir keempat sing tahu umroh. Nek ning Mekah langsung salam to apa ibu donga? Langsung salam. Tapi nek teng Indonesia donga. Jadi dongane ping pindho nek ning sudah sampean yakin kalau 4 tadi rukun? Tak latih fikih. Kemudian ada orang yang sholat takbir sampai 5 kali atau 6 kali. Batal enggak dalam sholat jenazah? Loh enggak jawab. Rata-rata ulama mengatakan tidak batal. Karena Allahu Akbar mujarradu zikri. Iso wae dekne nambahi Allahu Akbar ra niat rukun tapi mujarradu zikri. Wong zikir kok ora oleh. Tapi ada ulama mengatakan dalam konteks sholat jenazah takbir itu sudah rukun. Sehingga kalau nambah itu ya batal. Wong berarti nambahi rukun. Lalu jenis pendapat ini ya mirip bener, mirip salah. Lah wong awam-awam kok kowe ora dadi dhuwit kok geger. Wah iku perelek meneh. Elek wong ya kowe iku anggere menyangkut dhuwit ngono kok geger. Mergo ora dadi dhuwit. Ku elek meneh kan neraka. Ngomongan niku mari neraka. Lah seperti itu. Terus tak bedhek meneh misale. Gak jawab ae. Ben kowe ora terlalu dadi ekstremis. Kowe salat maghrib lah atau salat isya atau salat apa saja. Aku kan sering salat maghrib teng mriki makmum Mustofa misalnya. Setelah Mustofa salam pertama, yang menjadi rukun salat itu salam pertama apa kedua? Ndak jawab saja. Pertama. Terus Mustofa jenggot iki Mustofa. Tapi jenggot itu sunat to muni jenggot mbok ngenyek mbok ngelem ra roh aku. Ya Mustofa kan sering jadi imam ya. Nah, Mustofa wis salam. Wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki napa wabarakatuh? Kowe biasane apa? Warahmatullahi sauni-unimu maksudnya. Assalamualaikum warahmatullahi. Mustofa salam. Ketika Mustofa salam statusnya dia keluar dari sholat apa masih sholat? Tidak jawab saja. Keluar dari sholat. Itu ada ulama mengatakan kalau makmumnya kesuwen duduk. Karena menunggu Mustofa salam kedua, apa mana nak kesuwen rondok banget, maka sholatnya makmum batal. Karena dia menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Masuk akal orang? Tidak, ini cerita saja. Pendapat itu masuk akal tidak? Masuk akal. Bagaimana mungkin orang yang masih sholat menggantungkan hubungan sholat sama orang yang sekarang sudah ada? Tapi makmum sopo, makmum Mustofa. Lah saya kira ora sholat kok buat makmumi. Aneh enggak makmum orang sama orang yang sudah tidak sholat? Aneh ndak? Kowe ora ro anae mergo kowe iso ngaji. Lah ya kowe selama ini nganggep gak aneh mergo kowe iso ngaji. Coba saiki bar ngaji iki kok kowe terus ngoso aneh. Bar ngaji iki lho kok iki teko, nailing tapi yo. Setelah imam salam itu dia masih sholat ndak? Ndak. Terus kowe ngenteni apa jajal pertanyaannya? Kok ngenteni reaksi ini Mustofa? Wong wis ora imam kok mbok enteni. Berarti kamu menta'allukan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Maka dianggap batal. Amak mengatakan, tidak batal.
piye-piye salam kedua itu min mutammimati salat, termasuk penyempurna salat. Di mana-mana ngenteni tambah sempurna iku ya ora batal. Lah ngene iki pendapat khilaf sing babak, kira-kira satu-satu. Padha mutune. Sing ra mutu mau ngono kok dibakas wong ora dadi dhuwit. Lah iku sing elek ngono iku. Makanya saya termasuk orang yang seringnya kalau imam sudah salam pertama aku langsung ngadeg. Tapi sing loro ya sing ra setuju ya banyak. Karena secara etika umumnya yang ngenteni bar salam kedua. Sehingga di pondok saya, di pondok sarang gitu, separuh nak imam salam langsung ngadeg, separuh ngenteni. Berarti separuh berakhlak, separuh berfikih. Ngono ae dadi separuh berakhlak, separuh berfikih. Artinya berfikih wong imam wis keluar dari salat, saya harus secepatnya mandiri. Enggak boleh sama menggantungkan salat sama orang yang sudah ndak salat. Makanya saya katakan separuh berfikih, separuh beretika, berakhlak. Nah yang seperti ini kowe kok pede mbahmu. Wong padha kaya iya, kaya ora. Ini Mas, nah yang seperti ini tuh kok terus khilaf pede mbahmu. Wong ora mesti bener, ora mesti salah kowe kok pede.